Nyoman Astawa, nelayan uli Désa Tejakula, keleb di pasisi Dolpin, Banjar Dinas Tegal Sumaga, Désa Tejakula, Kecamatan Tejakula, Minggu 23 Januari, sawatara jam 12 tengai. Awalné, korban ané mara umurné 45 taun ento ngalih bé ka tengah. Kapolsek Tejakula, AKP Ida Bagus Astawa, Minggu 23 Januari nuturang, Nyoman Astawa alias Lembong, tawanga keleb tekén saksi I Gedé Wiryawan, ajak Komang Agus Swartama ané milu spearfishing. Ajaka dadua ningalin korban keleb di dasar laut, posisiné nylegadag. Mara tepukina korban suba sing maangkihan. Bibihné suba madidih. Kejadiané ené lantas laporanga ka Polsek Tejakula. Korban ngalahin ulian kekenyelan pas ngepung perauné ané anyud plaibang arus. Ia ulung uli jukungé. Korban suba berusaha nyemak jukungné nganti keleb. Keluargané masih suba nolak otopsi. Ia nganggap kejadiané ené mula musibah. Tim Bali Express nglaporang.